Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u a gbe sha man tar yô. Nyian ka adua u sha utar u mker u mve u Oryiman wase Yesu Kristu ken inyom i Av. Se lu van a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua, sha zwa u Reverend Father Jonathan Iyol. Yô, se kegh ato man se ungwa nen mkaanem man. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian ne ka adua u sha utar shin usu mker u ma lu Oryiman wase Yesu Kristu ne. Man adua u nyian ne, Kristu u sande u Katoliko a yila er Gaudete Sunday. Nyian ne ka adua u iemberegh, adua u msaan iyol, anmgbian pe a saan se iyol, pe se ember sha er se lu zulum ikyua ikyua a mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Nahan ayange kera shi vese ga, tsô se nenge a myom, se ngohol Oryiman wase Yesu Kristu. A lu ne umbur yô, shighe u mker u Oryiman wase Yesu Kristu ne, ka ôron a hen shighe ne, ka a lu wan se kwagh, kaan a vese se wa iyol tsembelee, shi se ver ishima, shi se de vôron ga, gadia un shon u i gbe pe ne va yima se la, ngu van. Ayange i nyian ne, m tsoom se hen kwaghhar u ken Ivangeli yase i se ungwa er adua ne ne. Yohane yan va, va sôron gbenda, yan va, va sôron ior asema, yan va, va pasen ior Loho u Dedoo, Loho u shon u a lu van u va yiman ior shin tar ne ne. Er yan lu pasen mkaanem ma Aôndo nahan, iyange ior kpishi dondon un, shi mbagenev kpishi ve dondon un ga. Yohane yan er tom, lu iyange Aôndo tindi un yô, yan er tom vie vie, yan ver ishima a tom na, yan ver ishima a kwagh u yan va u eren la. Ior kpishi yan ve kôron ihom, shi kpishi yan ve dondon. Mba yan ve ungwa mkaanem nav yô, man ve er mkaanem na yô, ve wa. Kpa ve mba shin u mba yan ve lumun a na ga la, lumun a mkaanem nav ga mbala, iyange ve wa ashom ga. I kaa a vese, iyange lu pasen mkaanem ma Aôndo nahan, ya doo mbagenev kpishi a na ga. Nahan i kôron i za kende, i za wa ken gaadi. Nahan Ivangeli yase se ungwa nyian ne, yan lu ken gaadi yô, ungwa er Yesu yan lu eren uivande, been ior angev, bughun mbaapirashe ashe, mbasombon lu zenden, mbamande mba yan wanger ve yô. Nahan tindi mbahenen nav er ve za, ve za nenge, a lu un shon u ver ishima er ngu van la yô, ve ôron. Nahan yan ve za yô, Yesu gema kaa a ve er: Yem, za ôr nen Yohane akaa a ne ongo man a ne nenge yô. Akaa a Yesu yan er la. M za ôr nen Yohane, kaa ne nenge m er, shi ne ungwa m er ne. Kwagh ne ka kwagh u m soo mo se hen nen kwagh a mi sha iyange i nyian je ne. Yesu yange ôôn uwegh sha akaa a yan er la. Yesu yange tese ve akaa a yan er la. Akaa a yan ve ungwa er Yesu la, yan va nenge lu mimi, shi yan ungwa lu mimi. M soo mo se hen nen kwagh sha uma ase. Ka nyi jim ior vea ôôn uwegh er mo m er shin tar ne? Ka nyi jim ior vea ôôn uwegh sha mi er we u er shin tar ne u dedoo? I ka m vande ôron nahan, kwagh u Aôndo ka saa dua hanma iyange, shin eren msem hanma iyange. Tseegh ga, msem u doon u eren ka kwagh u dedoo, adua u zan hanma shighe ka kwagh u dedoo. A gba pe. I se za adua shi se er msen yô, gba pe se tese ieren, ieren i dedoo. Se er ieren i dedoo sha er ior vea ôôn uwegh, shin ior vea fa er ka kwagh u m er ne, shin ka kwagh u u er u dedoo ne. Yesu yange ôôn uwegh sha kwagh u yan er. Shi kwagh u yan ve ungwa Yesu er, shin lu eren la, ya lu kwagh u mimi, ve va nenge, yan ve ungwa nahan. Ashighe agen se mbagenev kpishi, ka kwagh u dedoo la i fan se sha mi ga. Ashighe agen lu ken kwaghbo la. Se nôngo u tesen nen ieren man iôron, i de lun iôron tseegh ga. Mban cii je ieren. Lu u ngu Orkristu yô, nôngo u tesen ior ve fa er mimi mimi u ngu Orkristu, mimi mimi u ngu kwase Kristu. Iyange i nyian ne, yan Yohane, i ungwa ken ivangeli yase nahan, yan Yohane tindi mbahenen nav yô, Yesu yange tese ve kwagh u yan, ôôn uwegh sha akaa a yan er. Shi m soo ôron kwagh sha uma u Yohane. I se m vande ôron nahan, Yohane yange ver ishima sha tom na. Man yange er tom na vie vie. Yange er tom ne a iyol wanshio. Yange er tom ne a hwerbioshio. Anmgbianev, se nôngo nen veren ishima sha ityom i Aôndo a ne se. Alu u ngu kwase ken iyou, er tom u kwase ken iyou. Alu u ngu ngô, er tom u ngô. Alu u ngu ter, ver ishima, er tom u ter ka nan er yô. Ver ishima sha mi, ver ishima sha kwagh u u eren yô. Alu u ngu cica, ver ishima sha cica, tese cica tsembelee. Alu u ngu fada, ver ishima sha tom fada, er tom u fada tsembelee. Alu u ngu katekist, er tom u katekist tsembelee. Alu u ngu chairman, er tom u chairman u church tsembelee. Nôngo i fa u sha kwagh u u lu, shin sha kwagh u u lu eren la. Yohane yô er tom na vie vie. Nahan tom u yan er vie vie ne, a ican i yan ya ne, iyange i gba ken purusu. Kpa jighjigh na u nan, a ishima na i veren yô, ye won kpa kighir her la ga. Man ne yan kpe, gber un ityough, kpa ngu sha tartor sha iyange i nyian ne. I er dedoo a jighjigh, na jighjigh hen Aôndo. Se lu ken mar u Oryiman wase Yesu Kristu, mve u Oryiman wase Yesu Kristu ne nahan, ayange se 10, se ver nen ishima sha kwagh u se lu eren, se ver nen ishima sha Loho u Aôndo, se ver nen ishima sha mkaanem ma Aôndo, se ver nen ishima sha akaa a se lu eren la. Sha er iyange i masejime yô, se cii se nenge a tartor u Aôndo yô. Ter mhôôn ne lumun yô, a kura mkaanem ma ken asema ase cii, ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Jonathan Yaw je ne. Aôndo Ter una lumun yô, a taver se asema, man a na er se ungwa mkaanem ma nahan, se er tom sha ma vough, er iti na ia zua i engem man i civir gbem yô. Yô, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.